Coucou, bonjour Facebook. Misy avy tiako aboaka eto after avy amin'ny zozoko. Racing one zay mandray ho azy. To moa tsy voatery hoe marina na hoe diso fa aviko manokana zegny izy to dia tiako hoe aboaka olo maro. Lay fille aza miteraka alohan'ny 25 ans. Miangavy. Tsomba masoana fotony atsika zegny atsika viavy matetika hoe nino ma mieritreritra hoe fitiavana antsika regny mahampy lehilahy non. Tsy mahampy lehilahy regny. Ana miezaka izy koa ana fogna an'ilay tia avy nandalo teza mahay mivolagna zegny. Ana fogna an'ilay tia ana lay manambitamby ana lay miezaka ampilamigny fiarahana anare. Tsy mety. À partir de 25 ans zay vao na mahazo koragna zegny. Raha angatahako fognany fotony izy ana mbola moins de 25 ans tsy azona mihitsy raha tiako volagny eto ankamaroany indrindra atsika le viavy zaza viavy mipetraka any Madagasikara tsy ho azona mihitsy ino raha tiako tongavagny eto izy koa tsy efa à partir de 25 ans. Ho ana zay aminjay mbola miezaka mankaty abandy ino raha tsy andifasany message aminany ino mikotrokotro nino mandeha malaka point mirafozana hagny magnano tous les moyens ou bien na magnampy izy financièrement tsy mety tsy ataona karaha zegny ampatavela bandy amina ambila izy hankaty ana ambila izy agnaboaka hoe iny izy fa tiany ana fô tsy ana mihitsy nandeha hagnano tous les moyens ampilamigny anare fa lehilahy izy tsy dindery. Hainy tsara hoe azovy aminare jiaby candidate akany alainy vady. Fô à partir de 25 ans nave madécouvert hoe azovy ana. Ndraindray lalahy mampa anagnana obsession be igny. Tsy ho tiana fekiny. Tsy genre ny lalahy karaha igny feky tadiavina à partir de 25 ans. Haiko zegny raha volaniko eto zegny aviako mivolagna za manokana hoan'izay nagnanaovako bêtise tagny hoagny talohan'ny za 25 ans hifognako eto fotony za tompony agny zegny lost tsy haiko feky azovy za talohan'ny 25 ans fa raha magnanognano fa tany fô zaha magnanognano amberiky raha mety fognany zegny fihetsiky naha tamin'iregny za le viavy le magnindry lalahy bogos après une bande bogos fa fa izy zegny tsy mahamegnatra fa tegna koa tsy nandalo regny zegny tsy nandalo expérience hoe tsy nahay hoe azovy antegna même à partir de 25 ans zay ana vao hoe mahay mankafy hoe relation firaisagna ranofo talohan'ny 25 ans tsy haiko fekiny hoe za koa ane mba misy filagny za koa ane hafaka mbo mahay mankafy hoe talohan'ny 25 ans zegny antegna miaraka amin'olo igny tsindriagna be ka fogna ny deninazy vita plaisir anazy vita na mitsangana mandeha miseky tsy antegna fekiny afa partir de 25 ans na vao madécouvert azovy ana tsy baziny resaka firaisagna zegny fô raha tiako volagny eto fa à partir de 25 ans na mahay hoe commence vita fianaragna ohatra ho an'ilay nianatra manomboka hoe vita formation à partir de 25 ans ho an'ilay nandalo zegny tagny ou bien hoe manomboka hoe voa mahazohazo varitra antegna viavy à partir de 25 ans sa ohatra hoe niasa na nagnangom-bola dia efa lagniny agny ave na manomboka eo aza meky matetiky société zegny hoe miforcetsika viavy hoe 25 ans fa mila vita fianarana 25 ans fa mila mandeha magnarabady 25 ans fa mila miteraka non tsy magnano zegny tsisy zegny avahizo atsika zay fa génération hafa aza magnaraka génération n'olobentsika tagny be ino mo le défaut ny ray aman-drenitsika oka tsy ampodintsika hekiny maro be ray aman-dreny mba niteraka zegny mba nohony hoe force avy hoe 18-19 ans fa miteraka fa magnino manambady na koa fa mahay manoratra dia fa miala mianatra manambady dia miteraka lasa hoe tsisy fiainagna hafa zegny ana fa juste hoe manambady miteraka lasa vady agnaty tragno ana mba managna goal ana mba managna hoe zavatra tiana hoe misy achievement managna achievement hafa ankoatran'ny la vie de maman zegny ana magnano zegny zegny aviako hoe aza mbola miteraka alohan'ny 25 ans matetiky avy amin'iregny zegny tsy magnambany numera célibataire eto fa le atsika miteraka aloha be regny fotony bandy regny ane tsisy effect aminazy ane atsika na miteraka ary tsy ampatotry izy aminake oui misy bandy hoe fotony amintsika ny tsisy lalagna hoe anako miteraka zegny dia hoe magnefa child support ohatra amin'ny firenena hafa dia hoe izy magnefa za zegny jusqu'à feno 18 ans amintsika ny tsisy zegny
Atsika viavy fogna zegny antrehany zigny, avenirana fogna ny antrehany zigny, fianarana fogna ny tsy tody noho ny anamiteraka. Tsy ratsy le zaza fa ambesana voagno. Imagine bokany, nana fô tsisy vola andeha vangana fisa ohatra. Tsy manana vola andeha hanaovana avortement ohatra. Eza nefa nenangana vola andeha tarimy olo raha volagnintsika eto, zaza. Letra izy mbola 2-3 semaines agnaty kibo efa mila resa-bola, mila dépensena. Lera nena mandeha l'hôpital, mandeha magnano ino tsy haiko ino aby soin-draha ilaigna antegna viavy mavesatra ino, magnano lamarsy, mivanga vitamine zao, magnano zao, teraka zegny, mila couche, mila zegny ahoana, mila maro raha ilainao nefa atsika mbola tsy pare ara-bola. Ambesa hela na mbola afaka hoe avahizo atsika fa manana raha tokony hoe andeha hoe tsy ahavy zegny, tsy karaha le génération taloha atsika aby regny. Atsika génération vaovao zay sambatra. Afaka misafidy ana fô aza atao zaza accident heky zanakana. Aza atao zaza le forcena regny fôtony dadintsika regny matetiky mipetraka fô agnaty tokantragno fôtony na zare tsy manana droit hanana hoe carte bancaire. Fa atsika zay fa manana zegny, ambesa. Andramo raha volagniko zegny tsy mahasoa ana fôtony atsika viavy volaniko tegna mahita faisana amin'ny raha zegny. Atsika miteraka aloha be igny lasa mihay votsy zegny fiaignana ohatra ty andeha hanao fianarana ana zegny lasa mitapaka fianarana ana mandritra ny ataoko 5 taogno araiky. 5 taogno araiky nefa nenako tsisy zaza igny efa tokony misy raha hafa takitra ana. Tsy zaza heto le problème fô alotsika mbo andeha angala fizany la vie des mamans. Ambesa hely. Igny bandy tiana be igny, izy koa tegna mankatia ana izy tsy andeha hagnano zaza agnaty kibona fôtony mbola bebe mbola misy raha zegny tanjonareo roa alohany zaza. Ohatra angala vanga tokotany, hagnano tragno, hagnana business, andeha hagnano voyage ohatra. Fa tsy direct identité na hoe miala am-pianarana direct andeha hoe hialaka la vie des mamans. Ambesa hely, à partir de 25 ans zegny ana fa madécouvert hoe azovy ana. À partir de 25 ans ana fa tsy taitra na mahita lehilahy andeha vanga pistasy amina, andeha hidriky gala, andeha spectacle. Ana fa tsy taitra ny lalahy andeha vanga yaourt ndraiky mawaba amina. Ana fa tsy impressé andeha hagnano shopping amin'ny chaîne. Fôtony à partir de 25 ans ana fa mitady qualité. Raha jiaby magnodidina ana zegny environnement ana ke fa mitady qualité. Ana fa manomboka mitady qualité na lalahy hoe lalahy karaha zao, lalahy andeha tiako hoe ho vady. Na ohatra shopping fa tsy hoe magnambany chaîne zegny za aketo fa hoe shopping tiana à partir de 25 ans ana fa mitady raha qualité. Tsy raha sasagna niany igny fa roboka maraigny. Karaha zegny. Andramo volaniko tsy mahasoa fa idénahany fô izy tô fa tsy mahasoa atsika karaha zegny. Fiainana atsika viavy zegny tiako ambara eto. Sotra tompoko, bisous bisous habenat.